It's lunchtime! Time to eat my mommy's recipe, which is sinigang bangus. Let me try!